Dawu mardakum bis sadaqah. Yang kelima, dawu mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Datang seorang lelaki yang lututnya bernanah menemui Imam Abdurrahman ibnu Mahdi. Wahai Imam Abdurrahman bin Mahdi, lutut saya ini bernanah, tak sihat-sihat. Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, saya ingat satu hadis Rasulullah, dawu mardakum bis sadaqah. Cuba engkau cari kampung yang di kampung itu tak ada air, kamu buat perigi. Perigi, di kampung saya namanya perigi. Lalu dia pun pergi ke kampung yang tak ada air, dia galikan perigi. Selepas itu sehari, 2 hari, 3 hari, sepekan, sebulan, lutut dia sihat, kering. Dia datang lagi kepada Imam Abdurrahman ibnu Mahdi. Alhamdulillah Imam Abdurrahman ibnu Mahdi, lutut saya sudah sihat. Apa hubungan lutut dengan sedekah? Rupanya setiap orang yang mengambil air untuk minum, untuk berwudu, untuk mandi, untuk memasak, selepas itu mereka berdoa, ya Allah, berikanlah kebaikan kepada orang yang sudah membagikan air ini. Ad-du'a silahul mu'min, doa senjatanya orang beriman. Kisah ini ada dalam kitab Sa'ah wa Sa'ah, Ajaib wa Taraif. Semua ada saatnya. Beberapa kisah-kisah yang ajaib diceritakan oleh Syekh Abu Amr Al-Misri dalam judul buku Sa'ah wa Sa'ah, Waraib wa Taraif. Sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, judulnya Semua Ada Saatnya. Nama penerjemahnya Abdul Somad. Boleh dicari di google.com. Semua ada saatnya. Lalu kemudian saya sampaikan hadis ini di masjid. Dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Selepas itu saya turun dari masjid, saya pergi ke kereta, di parking. Datang seorang jamaah. Memang yang Ustaz sampaikan tadi betul. Kata saya, memang betul. Takkan saya sampaikan tak betul? Apa maksud awak? Betul. Istri saya kena sakit kista sebesar duit di dalam, maaf, rahim dia. Kata doktor, ini mesti diambil, kalau tidak dia makin besar makin besar. Tapi kalau diambil, dicabut, operate, nanti akan, maaf cakap, tercabut rahim sekali. Dan kalau rahim tercabut, maka nanti tidak boleh mengandung. Mendengar itu istrinya menangis, suaminya tersenyum. Yang senyum budak kecil pula. Lalu kemudian rupanya istri dia tahu tentang hadis Nabi, dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah orang yang sakit dengan bersedekah. Maka dia pun bersedekah, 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 bersedekah. Selepas itu mereka pergi lagi medical check up ke hospital. Sampai di hospital dicek USG, rupanya kista itu makin kecil, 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 kecil dan hilang. Doktor tu pula bertanya balik, awak makan apa? Saya makan nasi, kata dia. Minum apa? Minum teh tarik. Saya amalkan hadis Nabi Muhammad SAW, dawu mardakum bis sadaqah. Kata doktor, awak tak perlu operate, dan ini tidak perlu dibelah, dan rahim awak masih boleh mengandung. Istrinya tersenyum, lakinya pula menangis. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Syekh Abu Amr Al-Misri bercerita tentang seorang perempuan di Saudi Arabia. Dia pergi ke Amerika. Kata doktor di Amerika, kamu sudah balik ke rumah, makan kenyang, tidur lelap. Nanti kalau puan-puan pergi hospital, lalu dokter bercakap, balik ke rumah, makan kenyang, tidur lelap. Itu maknanya malaikat maut dah dekat, tak ada obat. Maka dia pun balik ke Saudi Arabia. Dia ambil harta dia, dia sedekah, dia sedekah, dia sedekah. Dia bagi sisa, dia bagikan baki sikit untuk ahli waris. Selepas itu last kali dia pergi lagi ke Amerika, last medical check up. Apa kata doktor di Amerika? Kami sudah cek, kamu sihat walafiat. Banyak sekali orang-orang yang diberikan Allah Subhanahu wa taala keutamaan dengan sedekah, mukjizat bahwa Nabi SAW sudah meninggal dunia,
tapi mukjizatnya masih ada sampai akhir zaman ini. Di antaranya adalah dawu mardakum bis sadaqah, obatilah orang yang sakit di antara kamu dengan